Helo, sydd â chi, a chroeso i benod 4 ar 15, gwan yng nghyfres codi gweithdy, Pedair Cainc. Ia, anodd coelio gymaint o'r ein wedi gwneud yn barod. Ia, llwch chi'n sŵn gwyn twan ar y fideo lle, achos yn benna a'r gwaith mawr wedi symud i fewn wrth i'n gosod yr insulation a falle ar hyn o bryd. Ia. Lle, ia, mae le brafiach i weithio fel mae'r tywydd yn troi. Mae wedi bod yn bwrw'n reit hegar yn y dyffryn yma, wsos yma. Ond dyna ni, hon y fideo fan, chdi gwahanol i'r gweddill. Choi rhai sy'n nabod i, gobeithio da chi'n ystyried, fod yn gymeriad go hwylio ac a ffwrdd â hi. Ond peryg, mae rhyw fideo, led gwyn fanllyd, fydd hon. Ia, fel da chi'n gwybod, mae yr argyfwng yn ni, sydd yna ar un o bryd wedi lledu yn dydi rhyw niwl annifyr dros y wlad. Dych wedi rhai aelwydydd Cymru a thu hwnt mewn sefyllfaoedd gwbl anheg. A dych chi'n mynd filoedd o fusnesau wedi gorfod pacio siop a wedi mynd i'r wal neu efo cynlluniau i werthu lle. Oherwydd hyn, mae'r holl sefyllfa'n gwbl anheg o ystyried. Mae'r galad mae pob yn gweithio i gynnal i teuluoedd, i gynnal i cartrefi. Mae'n gwbl anheg bod y Llywodraeth wedi gadael i ni gyrraedd y fath sefyllfa. Ond ia, rhyw gwyn efo'r cyflenwyr yn ni sydd gen i yna hefyd. Yn benodol, fod na dim un ohonynt yn fodlon dod yma i osod metr trydan ar y panel yma tu ôl i mi. Dwi eisoes wedi cysylltu'r safle, fel y gwelwch chi'r bocs wenna fanna. Nath Western Power ddod yma i gysylltu'r safle efo'r Grid Cenedlaethol a fe gostiodd hynny rhwng yr cysylltiad a'r gwaith ceibio falle tua 10,000 o bunna i mi gyd. Ond erbyn hyn, y broblem fawr ydy nid oes na un o'r cwmnïau mawr yma, SSE, Utility Warehouse, CDF, dwi wedi mynd drwy yr Uswitch, Compare the Market, Bionic a pawb, mynd yn gwrthod darparu meters newydd i safleoedd neu busnesau adeiladau newydd a falle. Debyg oherwydd, does record hanesyddol o ddefnydd trydan. Felly dydyn braidd ddim yn siŵr ydyn lle i osod y tariff yn adyn a falle. Mae'r holl beth, mae'n nghynddiriogi fi'n llwyr a dweud gwir. Achos i alla lenni, illa byddant yn tanwerthu tariff i mi, chargio rhyw geiniog neu ddwy yn llai kilowatt nag y ddylan nhw. Ond argal dan dros flynyddoedd, maen nhw'n balansio'r pethau yma allan. Maen nhw'n neud hyn tra bod hwytha yn eistedd ar elw o biliynau o bunna'r flwyddyn yn talu degas nad cannoedd o filiynau bunnoedd allan mewn dividends i gyfrandalwyr a falle. Canlyniad y peth wedyn, ydy busnesau bach yma nghefn gwlad yn y dre hefyd sydd yn diodda. Yr holl sefyllfa wirioneddol yn fy ngwyllio i ar hyn o bryd. Ia, dwi'n mynd yn gwybod iawn be ydy'r atab i'r broblem. Fel y gwyddoch chi, dwi wedi tholi 10,000 o bunna am y cyswllt yma. Mae yna ddega o filoedd wedi cael ei fuddsoddi i godi'r gweithdy yma. A ni jyst buddsoddiad ariannol, mae yna fuddsoddiad amser ac egni hefyd. A fel mae'r gwaith yn nesau at ei ddiwedd, felly fod mewn sefyllfa lle mhen mis fod yr adeilad wedi orffan, ond dim trydan i redag y busnes, heb trydan does na ddim busnes, mae'r syml a hynna. A mewn fe byddech chi'n hwyr yn talu'ch blyddibiliad, dyn nhw'n meddwl ddwywaith am ddamfon llythyr cas drwy'r post. Ond dyma di'r blydi sefyllfa sydd gen i. Sori, dwi'n rhegi chdi bach yno. Dyna yn dangos gymaint ar y peth yn dan ar yng Nghroeni, mae'n siŵr yn dydi. Ie, mae Cefn Campbell, chwarae teg, aelod Senedd Cymru i'r blaid. Mae o wedi dweud y bydda fo'n sgwennu
llythyr i Ofgem i Sean egluro am problem. A dych chi efo dynnu sylwch sella fan y lwyth o fusnesau arall neu bobl sydd wedi codi tŷ a bosib. A dych chi yn union yr un sefyllfa a finna. A ia, dych chi, mae'n amosib byw heb drydan yn yr oes o'n i, mae'n mor syml a hynna'n ydy. Ond ia, os oes gen unrhyw un sylw neu awgrymiad neu atab i'r broblem, os yw'n gwerthorogi, os ydych chi'n cysylltu lle. Ond ia, mae'n tynnu am ddeg gwan, a mae yna drydan yn y tŷ, felly dwi am i fewn i gael panad o de. Oce, wyl chi wan, dara.